Töökojas on õhtu, päike paistab aknast sisse, masinad mürisevad, kõik on sisse lülitatud, kompressor on järel. Siin ekraan on juba sees, see tähendab, et masin ise töötab, eks ole. Ja seal siis ka see plasma toiteallikas on sees ja seal taga see punane vesijahutus on ka, ajab vett ringi, et seda plasma toidet jahutada. Ja laadisin siia siis ka see näidisfaili. See on lihtsalt üks üks ringjoon. Et siis saame vaadata, mis ta teeb. Praegu ta on siis demo režiimis. Vaatame, las ta nii-öelda vehib kõigepealt kuivalt ära selle ringi. Nagu näha, siin on kirjas demo, eks ju. Ja kui ma nüüd vajutan seda play nuppu siit. Nii. Küsib, kas olen kindel. Vajutan enter. Ja siis ta teeb nii-öelda kuivalt selle läbi, saab vaadata üle, et kõik on õiges kohas. Nii, kas olen kindel, et minna tagasi algpunkti, vajutan enter. Nii, pea liikus sinna töönurka tagasi. Ja kui nüüd ta siis nagu päriselt käima lasta, siis ma vajutan klahvi M. Nii. Ja nüüd siis läks meil... jah, peaks olema plasma ja nüüd siis on meil siis gaasilõikus. Selle masinaga saab juhtida ka gaasilõikust, aga praegu hetkel on siin jah siis plasma. See peaks olema gaasilõikus ja see on plasma. Nii, ja laseme siis käima. Play. Ja kinnitan. Lõikas ringjoone välja, natuke veel jahutab. Ja kui näete, see seib kukkus siia ilusti alla. Et ma olen siin mõned katsed enne teinud, üritasin seda parameetreid ära arvata, et mida ta võiks tahta sellise materjali paksuse ja sellise lõike kiiruse puhul. Et siis, kindlasti saaks veel paremaks, aga on näha, et masin juba toimetab.